Jadi kata moliate nang di hita saluhna ala nung atakas do hita marsipau ni onea di bagas partuturan di partarobuan omma aso di dokon ruduk do aso gabena. Jadi di sope rodo hami markasi hotang takas do tutu berek kamu tu soboru ay marpahopu nama awate amang boru marpahopu nama te berek kamu huson pahopu nami dison rodo hami markasi hotang molo tung puasa adong diudangan om markasi hotang sukup kamu mama marsugot na tua-tua muna ate dapur si boloda patakas samuma tu ibana buasa parjongjong si hotang di persadarion ale moliate ma lastro hakku jongjong dison dibain amang boru nami markasi si bolon di parlas ni rohaku totong do diingot siap bona pasogi di parningotan niya mang borunami di partikianon siyang dia matutu hata doy natangyang gabi may parhitiem matu mata di bata sau masaluh na kapangiduan muna pahopun nami di partikianon dunga ho beripe muna jalan nunga di jalo hamu pe tung macay gudang akahata nauli na denggan buat kamu may gabi tukok dinaladi sulu dinaholong molo tunga hape ido ko kami na jongjongon di partikianon pahopu sude kata kunci di hamudo dah ingot tamu kata kunci di hamudo jadi mulongan di do soli kata kunci di hamu sayang dia matutu marlaba hatana tua-tua tubuh mata bisuk di dolok ni purbatua saya tubuhan anak mahamuna bisuk jala boru nalabok marroha matutu sahat-sahat ni solurin na sahat tubortiat tiga ras sesaham mahamu leleng mangolu sesaham mahamu tupang gabian jala horas-horas pahopuku boti mahata na jepet na hopasahat siang dia magabitang yang tuamat kadibata horas madihita salut na mau lihat ema dituhata mau lihat emang dihita salut na dihamuna bere nami di bolon di boru nami boru toham soro dohami tulangmu sinurat silai sabungan mengguhi kokondo jojo muna imana marlasi roha muna di pertikianon kami beri guhan naima hilas roha nami tuhamuna alam beri kami do dihamuna na marulu na maruboru totok kamu marsipaloluan asa dono nami masong natang nama tuai balitang mapagabe tumudalu sitaruan hari ini bau pom magabe alah beri kami do hamu dengga marsipaloluan songoni manang di pahupu nami ini opung sinurat silai sabungan kalau nanti pun saya bahasa Batak tanya nanti bapak apa artinya itu selamat berbahagia menempuh hidup baru rodo hamidison pas satu tangan ngami marhide nama jalo pas pas famu siana mata nomor 2 di Batak martinangi matu de bata di sapom mai di tonga-tonga ni keluarga mu asa dapok masong hatan ni matua tua lala tua sikoru di dolo di berbatua tua nana mamu tua boru dongamu matong satu na sor matua takas do jabu suhat takas do nang jabu bona takas maru matanggamu na maduma takas sama nang mamora matutu sahasa ni solu satu besar ni hari pas satu nami manonul solong tu pau nami sahat mahamu liling mangolu diring-iring Tuhan totong ganupari somanima hata nami kian hami tulang sinurat silai sabungan muliate mah di Tuhan muliate mang di kita muliate tulang muliate mah di Jehovah de bata perdengkan basa ala dilihat do bedita partikiat dohut uli jala lehet dihita namar hula-hula barboru nang songoni dihita ka namar todong ala ni gogoni tangyang ta dilihat do hita uli jalalehet mangadopon pesta pamaso-mason di pahopunami bawa dohot boru dihamu hela nami mau lihat ma dihamu hela do dihoboru dinarohamu tujabu narihai denggan do hita marsi jaluan hata nadinggan hata dauli
Jalan wae pe rodo hami amakelah. Dina pasahaton parbueno holong nami. Jala titipa pe siakuta dileo kamuna do. Alani rohami wae pasahato parbueno holong nami. Tuhamu amakelah do dihoboru. Dohono kumasongon do no do tua. Bolo perpesta songono tu sahali gudang ma si jalon gudang nang si jaloan ador haduk kamena tugu-tugu di lobu ador hatiti tugu patugu-tugu horbo pepeng sarma tua mahelaku do boruku saha tu nomor pahop manugu-nugu pahopu saha tu nomor nini saha tu nomor nono Matutu. jadi tu pengantin jang dia tu si bahasa mata ate dia tu si do dia tusi pahopu boruon dia tusi doate lain apa songoni bisa pantun ya pantun aja atau pas mana lebih baik pantun oke. Si anak rusa ditembak oleh pemburu dibawa pulang jadi santapan baru di sini anak Tuhan sudah pengantin baru Tuhan memberkati damai sejahtera selalu. Tidak mungkin bulan bersinar kalau tidak disinari matahari. Bintang pun ikut berjatuhan, tapi tidak bisa dibawa kemari. Anakku, cucuku, dua-duanya saling mencintai dan saling menyayangi. Tetapi cucuku perempuan, cintanya lebih berapi-api. Makanya Anda datang sampai kemari. Tambah lagi ya? Oke. Jalan dalas ke kota Dolas. Pulang-pulang bawa ketupat ke kota Bekasi. Kami datang dari hula-hula membawa ulos. Semoga Tuhan memberkati. Cakep.